Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Diplomata long live. Long live, long live. Sini bubagrana bela-bela ka hambay. Hambay, hambay. Sini bubagrana bela-bela ka hambay. Hambay, hambay. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Diplomata long. Sini bubagrana bela-bela ka hambay. Hambay, hambay. Sini bubagrana bela-bela ka bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Dutu jotono logi dina bagai phai bai de. Happy day, happy day. Sino dutu jotot pal pal ka phai bai de. Happy day, happy day. Sino dutu jotot pal pal ka phai bai de. Happy day, happy day. Bubagra long live. Long live, long live. Diplomata long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Diplomata long live. Long live, long live. Bubagra ke. Joy, Bubagra ke. joy. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Sini bubagra na bela-bela ka hambay. Hambay, hambay. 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 YTF long live. Long live, long live. Diplomata long live. Long live, long live. DWF long live. Long live, long live. Sino dutu jota pal pal ka phai bai de. Happy day, happy day. Sino dutu jota pal pal ka phai bai de. Happy day, happy day. Sino dutu jota pal pal ka phai bai de. Happy day, happy day. Bubagra ke. Bubagra ke. Tini narong ni YTF ni bising tam ni bagai dur camping khlai na jaka. Belakang na hambay sini social media activist no. Seng tini sini o dur to dur. Sini tini ni sini seng 14 tarik jora khlainya ni sini kok salaiza. Abongka sini je bubagra sini diprasani bagai je ekot khlai mani haya ka basani mani. Obuniti seng tini o dur to dur khlaijaka tei nogo nogo thangai. Seng sini bubagra ni kok no feel like ha. Sini manthai haya ka ba sini je bul buji tongnai borokno seng omahai kaino seng saka tei jara bul buji tongnai rok borok sengno sengoi mano question khlai mano tabuk phano seng o dur to dur seng kubangma ja khlainai bwskangni salao seng khlainai tamoni bagi hingga hingga sini tiprasarok tabuk phano bujiya tongkho kubangma borokno phiaba baksa buji tongphano bujiya omahai borokbo tongo oborokno ani koimung phaidi norok jotono bujilawi kha saman kai kha baksa khai kha kwar khlai tei sini bubagrani je choba sini tiprasani thanchani chobano seng haidi pal baksake fight khlainai tabuk bo sini jora tongkho tabuk bo somoy tongkho sini o ekot ngmani forest seng mannai obono seng kha baksake joto kha koloke seng nasinglai sini o chobano seng samung khlainai bubagra obono koi tongo haidi joto pal baksake seng thankake o choba khlainai o dur to dur sini bubagrani dagimung te sini YTF president sini Ronald Sani dagimung banyak seng ti jora seng khlai tongo te buskangni somoyo seng khlai thangnai omahai kenya sini YTF rok ini ongkhlaijak Salbesung ni bagai nang ora dur camping khlai jaka. Ini sini uila sini seng sejaka seng sardi sini dur khlajanai seng tini dur khlaiga sini hezamara amjai boyfriend for BCO seng tini dur khlaijaka omahai kenya seng sini sidul samjak seng kubangma jagao no omahai kenya seng o sidul ni mutabik no seng thangnai o sidul ni mutabik no seng joto jagao no dur khlainai sini kami amjai rogo sini bujiya borno seng bujirinai sini samia borno seng samininai sini bubagrani sini bubagra sini baik khlaidong mani abuni baik khlaidong te tamni baik khlaidong te bobishoto tamong nai obonono seng bujinan bagai sing dur no khlaidong Ama hai kai no kisah sek lukurok narong o ekot chai hai ke ba man thai man man no kisah sek borok sajak yang ngi tongo am ti buma hai kok sang musung. sajaya tongoi mano omahai sajagya kubangma borno tongkho tabugo oborno ani koimung phaidi noro bujiaoi omahai ke buini jungjal buini kok sajangma bai buini kok bai siljajangma bai te buini omahai ke neta rongni kokni boni bukhungni kok bai nongni maino je was khlai mani oborno noro clear khlaidi te oborno noro bujna khlaidi tamuni bai hengke bubagra sin bagi je khlai tongo nini ani bagi je khlai tongo omo jara tipra mata khainai bini bagi sinia omo sara tipra hastini joto tipra sini bagi omo joto ni bagi na oje bubagra sani tongmani o thamchani choba te oje ekotungmani omo nini ani bagi bongnai nini busani bobishot ni bagi bongnai sudo ani bagi jara tipra mata khainai bini bagi sinia oboni bagi norok o buini kok bai o rangpusa lupni omo neta pusti lupni kok bai haje norok tipra serno anang pinang khlai sini bubagrani mungno norok nostota khlaidi sini bubagrani bagi hamja ta khlaidi tamuni bagi hengke sin bubagrano beleke bisas tongo sini bubagrano sing beleka hamjago sini bubagrano sini bagai punyani sini khlainai sini bubagrano paithagobo sini bagai topani o
klai manai sung kha klayo bubagra sung no klai no klangnai oboni bagai haidi norok omo haike omo tike letra patra khaye sini bubagra ni bagai hamya kok sawi sini bagai tiprasani bagai jung jalo khlaye norok tebo omo haike ta khlai tongdi obona ani koimung amo haikaino nong party ni bisingte ta khoroksa MLA borok mana Chidoranjan Debroma sar samani Tripura mothani Greater Tripura Land kemai thaka nei omonoti nang boma haikok sana musung kisa Tripura mothani Greater Tripura Land kumaya haklayo borong munishu kubangma wansujak ungoi mano sababik angeng thung sini joto borong nong thung kebo kha milia tongo kebo kha baksangya tongo kebo ni kha koimung tongo Greater Tripura Land Tiprasani kumaya bubagrani Greater Tripura Land kumaya o Greater Tripura Land bisingono omo khobjak je ekot khlaimani je sain khlaimani omo Greater Tripura Land bisingono omo joto kisu borok kubangma borok bujia Greater Tripura Land san ka henge tamni bagai tini sain ekot khlaikya Greater Tripura Land o jaga ono oroni bisingono Greater Tripura Land tongo oboni bagai norongni je buji mani jara omo haike budai sajak mani kokmai norok kumu tangdi oboni bagai no ani koimu habak seke joto thanjake sobak laine phaide Greater Tripura Land bubagrani tabuk botongnai biasak tongnai sini Tripura serok sung joto Greater Tripura Land tabuk botongnai biasak no Greater Tripura Land sanai je maya sak sani sanai obono sini uidani sini paithak soba sani sini mung ani sinmu ang YTF ni kaisa samung khlainai te joto joto sini YTF tongo ang district ni organizing secretary acha hambai sir